Horas madihita sa luhutna. Di hamuak kamanami dohot inanami, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotyon ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhatta, jumulo mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame siya debata amata, dohot siyan anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhattai. Amen. Hata ni debata nagabijamita di partangyangata imanalaos epistel di Minggu Estomihi tanggal 27 Februari 2022 na tersurat di Evangelium Matius bidu 10 mamukasian ayat 10 rodi ayat 20. Hujaha madihita songonoma hatani Tuhatta. Ope tangihok kamuma upama taringot tu panaburi. Tuganub na ubigi hatahara jauni anggosodia tusi rodo parjahati mangarapasi na sinaburhon turohanay. Ima na sinaburhon tu dalani. Alay na sinaburhon tu nabatuon ima na ubigi hatai gabi manigorlas marohana majakon. Alay dang marurat di bagasar rohana. Parsatokina doibana. Ay pitor targasip do rohana dinasonggop hapursuhon manang pangalilion siya lahatay. Alay anggo na sinaburhon tu parsihupiani ima na ubigi hatay gabi pakolsohon na di akana dihasyanganon dohot hamoraw na si pangatsi ido mamisati hatay. Jadi daksaut marparbuwi. Alayang go na sinaburhon tutano na dinggan ido na ubigi hatay jala dia tusi. Laos ido na saut marparbuwi. Ia parbuwi na 100 lopit do nadeba ono 10 lopit do nadeba 30 lopit anggo nadeba. Ima hatani Tuhatta. Akamang dohot tamuinang asa umura taat tu siturpukon ra dinggat jolo tajaha mamukasian ayat tulu rodi ayat walwi. Alana hatorangan ni upama na jupak kita di ayat tulu rodi ayat walwi do epistel manang turpuk jamita di partangyangat taon. Di sidi upamahu Jesus do hatahara jauni molo di Alkitab di dok firman tentang kerajaan surga tu boni na sinaburhon ni panabur. Adong maopat inganan hadabuan ni boni i. Parjulu di dok boni na madabu manang mapiltik tudalan. Alai Roma pidong mamarguti boni i. Lapatan ni upamod dido di bagas sa trupuk taon ima gobaran ni hala na ubigi hatahara jauni alaydang dia tusi. Gabi Roma parjahat mangarapas hata na sinaburhoni. Jadi pidong disi di gobarhon tu parjahat. Paduahon ima boni na madabu tutano na batuon. Guarna pinabatuon nati dak kapal tano disi. Tibudo niya tubu, alaydung lam tibo mataniari rahar ma boni na batuoni, na tubui, gabi mate, ala somarurat. Na lapatan ni upamod di dok ima gobaran ni hala nalas rohana majakon hatay, alay dang marurat hatay di bagasar rohana. Parsato kinad do, ay pitor tergasip do rohana, dinasonggop hapursuhod do pangalilion siya lahatay. Jadi mataniari ima gobaran ni hapursuhod dohot pangalilion siala hatay. Molo di hatay Indonesia didok orang itu segera murtad begitu datang penindasan dan penganiayaan karena firman itu. Nah patuluhon boni na madabu tu parsihupian semakduri. Lapatan ni upamau didok ima gobaran ni hala na ubigi hatay alay terpisah do hatay terhimpit gabidang saut marperbuwe.
ahado na mamisati, ima na nidok na naki persihupian semak duri. Persihupian menang semak duri, ima gobaran ni holso-holso na dihasyanganon, dohot hamoraon si pangaci tipu daya kekayaan itu. Paupaton ima boni na madabu tutano na denggan, sau matutu marperbue, pola marlopit-lopit idok perbuena. Adok 100 lopit, 10 lopit, dohot 30 lopit. Lapatan ni upamau didok ima gobaran ni halak na ubigi hatai, jala dia tusi laus marperbue. Jadi dakolan sekedar marperbue, alai maperbue ho perbue na denggan, dohot godang. Jadi ada kuantitasnya, ada kualitasnya. Adong na 100 lopit, adong na 10 lopit, dohot 30 lopit. Hamua kamanami, ima gobaran ni halak maradupun hata ni Tuhani, menggambarkan 4 tipe orang terhadap firman Tuhan. Yang menarik bagi kita adalah keempatnya sama-sama mendengar firman Tuhan, sama-sama menerima firman Tuhan. Yang membedakan keempatnya adalah yang pertama mendengar tapi tidak mengerti, sehingga mudah sekali firman itu dirampas oleh si jahat. Yang kedua, mendengar tapi tidak berakar, tumbuh tapi tidak berakar, sehingga ketika datang penindasan dan penganiayaan karena firman itu, orang itu pun segera murtad. Yang ketiga, firman itu didengar tapi firmannya terhimpit sehingga tidak berbuah. Tumbuh sih tumbuh, cuma karena kekhawatiran dan pengaruh kekayaan dunia membuat firman itu terhimpit sehingga tidak menghasilkan apa-apa atau tidak menghasilkan buah. Yang keempat, didengar, dimengerti sehingga menghasilkan buah. Jadi hamuak kadongan saha porsiaon, molo tabereng sian tipe na paupatoni, didengar, dimengerti, omma kunci dasar taringot tuhatani debata. Jadi dak sukup holat di BG ikut sahak dutu pengertian. Sian pengertian ni maanon gabe marperbue. Alani taringot tuhatani debata dak soal sedia gudang naung tabigi. Jala dak soal 3 hali seberapa sering dia mendengar firman, bukan. Persoalan na ima dia tusi do hatai, marura do hatai, marperbue do hatai. Adong do binoto dak pola si pabua guarate, ganupari do macahai rinungan. Si pata sapedot ibana meneruskan aka rinungan na kinirim ni paditana, tu ibana tuhala na asing. Alai pangalahona hirana la suarung do hobar tu hatai. Makatai sesongon na somarugamo ma. Hai si pata mengelupati do hewan binatang siapa mangan na setabi. Gak bisa hira kubu binatang rupani setabi 1000 kali setabi. Taringok na majuyate. Adong do diboto hamu na songoni. Hamu kadongan sahapor siaon, dak sukup hola nama jaha, dak sukup hola nama bigi. Iko songo si Maria ido, di peop jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Di Lukas 2:10 di dok, ia si Maria di peop do hatai sudena, jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Tutu molo dia tusi do hata na binigenei, pasti do ado kemungkinan marurat, jala kemungkinan besar akan marperbue. Dus do songo boni nakining, dak soal sedia gudang di seburhun boni i, alai nagabi persoalan ima tubu do boni i, molo tubu do, adong do kemungkinan perbuena. Jadi masalahna dang dipangagui, isutung tekambing hitap pun pangago, dang diholso-holsoi, manang dang didaya tarik ni hamorau ni. Ayang go pangago terus doy say marusaha menggugay rohata, menggugay nguluta, menggugay pikirata, bahkan menggugay asaunang tubuh hata ni debata. May dulaw ni sibulis ate, sibulis magwarna.
Suak songoni do nangaka holso-holso di portibion. Juju do hita holsoan. Alayak ka na mga tusi hatani debata, jala naung makanguluhotsa, mampu doi menangkal akaragam ni holsoi kekuatirani. Hupikir holsoan kuatir, manusiawi doi. Ado kita nasohia holsoan? Radang ado, sudi do hita hia holsoan. Ta holso hodo si panganon, ta holso hodo parabiton, tahol sohod do masa depan, tahol sohod do gelekta, di hol sohong geleng na do natoras na. Hol sohod do natoras ala somar hasohota do pe geleng na atik pe nga marumur, nga matoras, nga patut niya marhamulian. Hol sohod do natua-tua di si. Hol sohod do natoras ala somar nasiduk si kolani geleng na. Anggo siya liling na niya ngay kotamat. Di hol sohod na kanay tua-tua do tahol sohod do pokok na meragam mana tahol sohon. Banyak hal yang kita khawatirkan dalam hidup ini. Dalam hal-hal tertentu sangat manusiawi merasa khawatir. Justru na perlu si pareson ima molodang di hol soho binguluna. Molodong jol masongoni. Ya nga perlu paresoni. Bisa saja dia sudah mati rasa. Khawatir boleh-boleh saja, tetapi jangan sampai kehilangan pengharapan, apalagi kehilangan iman. Nah, di somma, riko ni hatani debatai ikon atusan jala hanguluhonon. Na mangihu muse, dangadong masalah di hamoraon. Jadi sutuk tasalahon hamoraon, harutu hatai ditupahi dohita asa mamora. Dipoda tulu sa plonom takas udah didok. Di tangan nasiamu duga jang ni umur, jala di habirang na do hamoraon, dohot hamuliao. Nagabe persoalan ima, molo gabe di rajai hamoraon ni do ibana, apalagi molo pola di pardebata hamoraon ni ate. Tutu halak na mga tusi hatani debata, jala makanguluhotsa, gabi boy maibana, mamake hamoraon portibion tuaka ulaun na dinggan. Jadi dang ibana diperdaya, alai ibana memberdayakan hamorauni tuaka ulaun na dinggan. Unang sebalik nate, gabi diperdaya hamorauni ibana. Adong do na diperdaya hamorauna, kudang. Basa buy songoni. Angguau madok turpu jamitau madok aladang dia tusi jala marurat hatani debata di ibana. Ya sugari dia tusi ibana hatani debata taringut tu hamorauni tutu dang gabe perhatu banun ni hamorauni ibana. Alani akka amang dohot tamina nami macai marguna si tutu do hatani Tuhani mengendalikan ngulu ni itaon. Macai marguna si tutu do hatani Tuhani mangadupi akka pangago do ragam ni hamaolon na taadupi di nguluon. Jala akahala Kristen na mga tusi hatani debata, jala takas marurat hatay di nguluna, dang murabe tergasip murtad. Tuk pesonggop haporsuhon manang pangalilion ala na mangihuton Kristusi. Tung laos dilohai bagas garejana, tung laos ditutungi garejana, dang moroti siya Tuhan nai. Ala nga marurat nga marperbuye hatani debata di nguluna. Jadi ido ciri-cirina, molo adok sian halak na mangguari dirina si huton Kristus, murtad mualap molo tu silum, bui mata pastihon na sudah sip do pihatani debata disi. Jala na sudia tu si ido pihatani Tuhani jala marurat hatai di ibana. Asa songon nanidok ni si Jakubus sido, alay gabe si ulaun hatai mahamu unak kolan pananginangi, akan apa oto-oto dirina. Ay pananginangi di hatai anggoso diulahon tudos may tuhalak na pabereng-bereng rupa ni buhina di sorminan. Jakobus 22-23. Tutuhya do hita markas saate marsormin. Molo tabereng di kasay adong nasoberes di pamatak taon, isarana di ubuk na di simajujuktay, dapitor hatop do ita pauli. Yesoy adong mabercak manang nakotor di pardok pahatta. Tabereng madikatcay rupani. Dang mo kita pasobukan. Songoni mananidok ni si Jakubus di son, dak sukup holan na manangihon, dak sukup holan na markasa, ikosah do tu pangulaon,
artinya ditindaklanjuti molo adong akka naso beres. Hamu akka dongan saha porsiaon. Molo didok dang mula buti hatani debata di topik ni minggutan non na marlapata dui unang marisuang tabayan hatani debata na tatangi honi. Iko na dong dua tong labana. Pabuan naung dibigi hatani debata. Iko mapakorhon manang marpangotak hatai di nguluna. Molo turpuktay na kimadok iko marperbuwe. Dia maperbuwe na. Batut tua tong dung dibigi hatani debata lam benget, lam sabar, penyabar ibana, lam labok, makatay, lam burju, lam uduk, pokokna lam hadope. Adong ma perubahan di nguluna dung dibigi hatai. Ido lapatan na dang mula buti hatani debata. Jadi unang gawe mariswang. Masuk sian siabirang haluar sian siamun. Lumayan dope ete dibulus dope. Alai molo laos masuk sian habirang mental sian habirang. Itu persoalan. Atong mertua ma akan na ubigi hatani debata jala na upeopsa. Amin. Martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami, pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohan nami bi, asa di perbui na dinggan, perbui na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.